mengenal Allah hukumnya wajib. Awal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilah bistiqam. Meminandui Allah, mengenal Allah awal yang diwajibkan. Dari karena itu 13 tahun Rasulullah di kota Mekah menyampaikan ketuhanan dan makrifat. Siang malam, pagi sore, dicela, dihina, disakiti, bahkan diancam mau dibunuh. Menyampaikan adanya Tuhan sesuatu yang sangat sulit, dan ini bebannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Siti Maryam mengatakan bahwa dia tidak berzina, itu pun beban. Di semua tempat, bahkan semua orang sangat tidak membenarkan akan hamilnya Siti Maryam itu dengan tidak melakukan hubungan suami dan istri. Ditambah hari demi hari parut begonol. Semua orang mendustakan. Pasti, kata mereka, Siti Maryam melakukan perzinahan. Tapi kebenaran memang adalah kebenaran. Kata Siti Maryam, "Aku kada berzina." Berat beban itu disandang oleh Siti Maryam. Menyampaikan kebenaran, "Aku kada berzina." Bahkan ditolak mentah-mentah oleh orang kampung, bahkan oleh keluarga sendiri, karena mereka pakai logika. Kebenaran tidak akan pernah didapat selama orang pakai logika. Kalau memaham hadis sama Al-Quran dengan logika, kebenaran tidak akan didapat. Quran dan hadis itu dipaham, didapat dari guru. Guru itu daripada guru. Guru itu daripada guru. Hingga sampai ke Sayyidil Wujud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masuk akal ataupun tidak, kebenaran adalah kebenaran. Bebannya Siti Maryam udah berat. Berat lagi bebannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tengah kaum jahiliyah, di tengah mereka mengatakan berhala itu adalah Tuhan, datang wahyu kepada beliau untuk menyampaikan Allah itu ada. Tuhan itu ada. Berat. Hingga cacian, makian, didustakan, bahkan mau dibunuh adalah hal yang wajar, yang beliau bisa sangat mengerti dengan keadaan penduduk kota Mekah di saat itu, status jahiliyah. Wajar, kata Nabi, mereka mendustakan aku. Wajar, kata Nabi, mereka menghina aku. Sabar Nabi, mendoakan terus Nabi, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." 13 tahun tauhid diajarkan, hingga banyak sahabat yang beriman dan tambah kuat imannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita orang awam, orang Islam, orang yang beriman wajib jua pinandu bujur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namanya sifat 20. Masalah ketuhanan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam. Qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basaran, mutakalliman. Ditambah yang mustahilnya, ditambah yang harusnya. Kemudian lagi sifat-sifat Rasul, sidik, amanah, tablig, fatanah. Tercakup dalam kitab itu kewajiban seluruh umat Islam. Sampai membuat keyakinan di dalam hati. Artinya, berataan kita lelaki bebinian harus paham masalah kitab itu. Jangan dari halus duit aja nang dicari. Bacari aja di tauhid, bungul lawan tambuk-tambuknya. Kada tahu sama sekali. Padahal itu kewajiban. Sama lawan sembahyang. Bahkan, kada bisa diterima amal ibadah kecuali terlebih dahulu mengenal akan Allah. Dan mengenal akan Allah itulah rahasia hakikat dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Artinya, bersaksi nang dimaksud adalah pinandu. Sudah diterangkan kepada semenyaan jamaah agar jangan tersalah akan i'tiqad dan keyakinan. Tuntung sudah sifat 20. Lalu tinggal pengamalan yang diamalkan siang dan malam, yaitu bahwa wajib kita ini mengenal Allah, Allah yang kita tuhankan itu mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, wahdaniyat. Wajib kita mengenal Allah Ta'ala yang kita tuhankan itu, tidak ada yang tahu kaya apa Allah kecuali Allah itu sendiri. Dari karena itulah dikatakan Allah itu rahasia. Di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di muka kada, di belakang kada, di dalam kada, di luar kada, tapi ada. Kita di masjid, Allah ada. Di mana? Di atas kada, di bawah kada, di kanan kada, di kiri kada, di muka kada, di belakang kada, di dalam kada, di luar kada. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Kada serupa dengan makhluk dan kadada yang tahu kaya apanya kecuali Allah itu sendiri. Dari karena itu dikatakan Allah itu rahasia. Rahasia yang nggak bisa dibuka-buka. Rahasia yang nggak bisa dibahas-bahas. Kaya apanya itu, kadada nang tahunya kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udah paham seberataan. Dan itu hasil daripada sifat 20 yang dikaji siang dan malam. Asyhadu an la ilaha illallah. Setelah itu, kita harus mengenal itu Allah, itu Tuhan yang kita tuhankan. Itu rahasia yang kita yakini dan kita i'tiqadkan. Kemudian, Allah tadi menghendaki, mengesahkan akan dirinya yang rahasia itu. Dia ingin bercerita kayapa inya. Inya ingin bekesah kaya apa kehebatannya. Inya ingin bekesah kaya apa kesugihannya. Inya ingin bekesah kaya apa dirinya secara sempurna. Maka Allah yang bakahandak mengesahkan akan dirinya yang rahasia itu dijadikanlah satu makhluk yang mulia. Dialah yang dinamakan dengan nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah aku contohakan, kita tidak berubah, tidak akan berubah selama-lamanya. Hanya Allah yang beri kita rezeki. Tidak dua, tidak tiga, satu selama-lamanya. Allah yang maongkosi kita. Allah yang memberi kita rezeki. Tapi, jarku, suahlah ikam didatangi Tuhan? Ketok lawang. Siapa di luar? Allah. Masuklah. Suahlah? Kada mungkin. Ya jar aku, mun aku kada suah pang, kecuali bubuhan ikam nih. Kalu ai suah didatangi Tuhan. Terus yang datang siapa? Makhluk. Yang ngetok lawang rumah kita siapa? Makhluk. Dan itu nggak mungkin kita dustaakan. Tok, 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 ya. Siapa di luar? Pak Haji. Masuk, Pak Haji. Ya kan? Bukai lawang, julung duit, banar ya sini. Duit. Berubahkah iktikad kita? Enggak. Ragu-ragukah kita yang maongkosi kita adalah Allah? Kada. Bahkan bila kita menduakan, hukumnya syirik. Tapi fakta nang bicara, nang datang siapa? Nang mencungul ke rumah kita tuh siapa? Pak Haji. Nah, bagaimana bertemu tauhid dengan kenyataan? Maka, tahap pertama kita membahas Allah sebagai Tuhan, mukhalafah, tidak ada yang tahu kecuali Inya, dan dari karena itu Inya dikatakan rahasia. Satu. Nang kedua, Allah mahandaki dirinya bahwa Inya handak mengesahkan tentang dirinya. Dirinya itu hebat, dirinya itu kuasa, dirinya itu kaya, dirinya itu ini, itu, ini, ini. Allah jadikan makhluk. Makhluk ini apa? Cerita tentang Allah. Datang Pak Haji menjulung duit kepada kita. Maka orang makrifat akan melihat dengan matanya yang telanjang dan hatinya yang tajam. Bahasa mereka, Allah menjulungi duit. Ini orang makrifat. Allah menjulungi duit. Mana Allahnya? Nampak di Pak Haji. Nampak. Apakah Pak Haji iya Allah? Enggak. Apakah Allah belukup di Pak Haji? No. Mbah kaya apa? Nampak. Nggak ada dinding. Seperti layar TV menyiarkan artis bernyanyi. Nampak cerita artis yang sedang bernyanyi. Apakah artis iya TV? Enggak. Apakah artis belukup di TV? No. Tapi nampak cerita artis di TV. Apakah Pak Haji iya Allah? Kada. Apakah Allah belukup di awak Pak Haji? Kada. Mbah, kelihatan Allah nampak di dalam cerita Pak Haji. Maka ketika Pak Haji menjulungi duit, orang beriman tidak terdinding dengan cerita yang hakiki. Aslinya cerita, hakikinya cerita. Contoh kedua sudah sering aku sebut. Lading ikam angkat, ditatakakan ke daging, pagat daging. Maka di dalam lading tidak ada cerita lading yang menatak. Orang beriman akan kenal dan pinandu bahwa ketika lading digayatakan, tidak ada cerita lading. Mbah, yang ada cerita siapa yang menatak? Allah. Di mana cerita Allah itu nampak? Di lading ceritanya nampak. Kenapa kamu melihat Allah? Mbah, kami punya mata hati. Kami punya ilmu. Kami punya nur makrifat. Cahaya kami menembus kepada yang hakiki kisah. Hakikinya kisah apa? Allah lah yang punya cerita, bukan lading. Berarti di awak lading itu tidak ada di dalam lading cerita yang menunjuk ke lading. Yang ada di lading hanya sebuah cerita yang menunjuk kepada Allah. Maka melihat lading, melihat Allah. Ketika lading ditatakakan ke daging, orang makrifat bilang, "Allah." Ketika tukang urut menggarakakan tangannya, maurut nang ke silahu, Allah. Media Official. Terima kasih. Ketika banyu diminum, tenggorokan pun mulai hilang haus. Siapa yang menghilangkan? Allah. Jelas? Paham, Bib? Sekarang, hadis Nabi, "Al-insanu sir." Bermula makhluk semua ini kisah rahasia aku yang terpendam. Aku memang rahasia. Aku memang tak ada yang tahu kecuali aku sendiri. Tapi kisahku bisa dibaca. Ceritaku bisa dilihat. Apakah aku orang hebat? Orang akan melihat. Apakah aku orang kaya? Orang akan memandang. Apakah aku penolongan? Orang pasti melihat. Maka orang makrifat, mereka melihat Bukan lagi dinding yang menghalangi, bahkan dinding menjadi jalan untuk mengenal Allah. Orang kada makrifat menganggap langit sebagai dinding. Orang kada makrifat menganggap lading sebagai dinding. Orang kada makrifat menganggap obat sebagai dinding. Orang makrifat melihat lading bukanlah dinding. Melihat tukang urut bukanlah dinding. Melihat obat bukanlah dinding. Mereka tidak takut dengan obat karena di situ mereka menemukan orang yang mereka cari. Allah memang bakahandak. Kalau handak mahilangkan kasilahu, ujar Tuhan, aku nang kawa mahilangkan kasilahu, aku nang kuasa mahilangkan kasilahu, ikam cukup datang ka tukang urut, di situ aku manampaikan kisahku. Jadi munnya kasilahu datang ka tukang tambal ban luput. Karena Tuhan batampai menyembuhakan kasilahu di tukang urut. Kalau handak menatak daging, kada mungkin maambil napa? Hah? Kupiah. Karena Tuhan batampai kisah tentang menatak dan betetatak di lading. Ambil lading, kelihatan Tuhan betetatak. Hah? Ambil lading, kelihatan Tuhan mematii sapi dan kambing hatan bakurban. Datangi tukang urut, kelihatan Tuhan yang kawa menyembuhakan kasilahu. Mereka bilang, "Kami datang ke tukang urut, hakikatnya kami datang kepada Allah. Kami datang ke doktor, hakikatnya kami datang kepada Allah. Kami memegang lading, kami bukan mengikuti lading, kami berpegang dengan Allah. Kami mengikuti obat, kami tidak takut obat mendinding hati kami, karena obat bukan dinding bagi hati kami. Obat kami ambil, kami hakikatnya memohon kepada Allah agar Allah sembuhkan penyakit kami." Kenapa obat yang diambil, kenapa obat nang ditaguk? Karena Allah bertajalli di obat situ menyembuhkan penyakit. Tidak akan mungkin rahasia itu yang turun kepada kita. Datang juuk-juuk maurutakan ikam nang kasilahu, kada mungkin. Munnya juuk-juuk datang Tuhan baikung, mun baikung maka mukhalafah. Jelas? Paham? Mudahan. Ini yang kemudian dipermasalahkan di Banjarmasin, tawassul dan perantara. Kenapa jadi bingung? Kenapa jadi debat tawassul? Siapa yang bisa lepas dari tawassul? Ayo, siapa? Ikam kasilahu apa datang langsung ke Tuhan? Kalau kawa kaya ke Tuhan langsung minta tolong, kenapa minta tolong lawan manusia? Ujar. Kalau kawa aja langsung ke Tuhan minta tolong, baapa minta tolong lawan manusia? Hadang dulu. Kita kada merubah iktikad. Kita kada merubah keyakinan Allah yang maampihakan kasilahu. Tapi Allah tadi batampai di mana? Itu nang kita datangi. Itu nang kita ketok lawangnya. Wa'tul buyut min abwabiha. Assalamualaikum, salam paman, ulun kasilahu, urutakan. Udah, bila sidin mau, iya udah ngarti. Maka barang siapa mengenal Allah, nampak sudah di alam semesta. Tinggal latihan dan terus latihan. Pagi, sore, siang, dan malam. Dekatkan diri kepada Allah. Lalu ulama tasawuf mengartikan dekatkan diri kepada Allah, dekatkan diri kepada kisah Allah. Dekatkan diri kepada Allah, parakakan diri ini lawan kisah Tuhan. Parakakan. Lalu kisah Tuhan yang sempurna yang diceritakan Tuhan itu di mana? Sayyidina wa Habibina Muhammadlah yang berhak. Beliau yang menceritakan Allah. Cintanya beliau kepada Allah sangat amat luar biasa. Tidak ada nabi diisra dan dimi'rajkan hingga melihat zat Allah yang di alam jaga beliau melihat, kecuali Sayyidina wa Habibina Muhammad. Sayyidina Abu Bakar imannya luar biasa. Pangkat iman beliau tinggi, bahkan jikalau ditimbang imannya Sayyidina Abu Bakar dengan iman-iman para makhluk yang lain, masih berat imannya Sayyidina Abu Bakar. Kenapa? Karena di hati beliau Allah dan Rasul nomor segala-galanya. Allah rahasia, Rasul yang mencungul. Sebagai kisah rahasia itu tadi. Ketika sadakah diberikan habis-habisan oleh Sayyidina Abu Bakar, duit dibariakan lawan Rasulullah untuk agama, Rasul bertanya, "Ma yubkika li nafsika ya Aba Bakar?" Kau tinggalkan apa buat dirimu? Habis-habisan kau bariakan duit, nang ditinggal nangapa sagan diri? Katanya Sayyidina Abu Bakar, "Allahu wa rasuluh." Asal Allah lawan Rasul aja ada nang maongkosi ulun, bapa ulun pusang, bapa ulun sedih, bapa ulun taungut, nang tukang ongkosi masih ada. Inilah kadang-kadang pemahaman yang harus kita betulkan. Jangan takutan mauntal obat. Siapa bilang syirik? Dulu mungkin kita menganggap obat dinding mengenal Allah. Sekarang obat tidaklah jadi dinding bagi orang yang makrifat. Dulu kita takutan, jangan mengikuti lading, kena tatuhanakan lading. Kenapa? Karena kita menganggap lading ini menghalangi kita melihat Tuhan. Padahal ketika memandang lading, tidak ada dinding. Malah dengan melihat lading, kita bisa melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hah? Jangan takutan mengikuti utas nang betulisan ini dan itu. Dulu mungkin kita terdinding, kita anggap melihat ini kada melihat Allah. Kita menganggap ini dinding nang menghalangi kita mengenal Allah. Lalu kita takutan, lalu kada wani memakai. Sekarang sudah pinandu. Bahkan dengan itu kita mengenal kisahnya Allah. Baapa takutan? Dulu kita mungkin memandang api itu nang mahangusakan kertas. Terdinding kita hingga kita bapijim daripada api supaya hati kita melihat Allah. Padahal sebenarnya ketika sudah belajar makrifat, walaupun mata tetap melihat api, bahkan dengan itu kita tambah yakin hanya Allah yang menghanguskan kertas. Di mana ceritanya nampak? Tuh api itu menjilat kertas. Tuh kisahnya. Tuh orangnya. Nah, mengenal Allah memang susah. Hanya orang-orang yang beruntung yang pinandu lawan Allah. Berapa banyak orang yang mengejar dunia, kada ketemu lawan Allah. Nya dunia nang dikejarnya. Oh, baagak. Sudah pangkat paling tinggi dapat, oh, koyo, harat, hebat. Nang maandalakan kepintarannya, mengaku inya nang pintar. Orang kada pinandu. Nang mengaku bahwa pangkatnya paling tinggi, inya merasa nya kada pinandu. Tidak ada kisah dirinya. Tapi dia tidak pinandu, lalu mengesahkan akan dirinya. Unda nang alim, unda nang harat, unda nang hebat, unda nang sugih, unda nang jagau. Semenyaan menunjuk ke diri. Sebenarnya diri kadada kisah. Barang siapa mengenal dirinya tidak ada kisah. Bahkan di dirinya yang ada kisah hanya kisah tentang Allah Ta'ala, maka orang itulah yang benar-benar mengenal diri. Barang siapa mengenal dirinya, bahwa dirinya itu punya kisah, dia punya kisah alim, dia punya kisah sugih, dia punya kisah harat, maka orang itu belum mengenal sebenar-benar diri. Orang yang mengenal sebenar-benar diri pasti melihat akan Allah dalam cerita diri. Siapa aja, mau kekanak, mau tuha, manakala bujur pinandu lawan sebenar-benar diri, pasti melihat akan Allah. Barang siapa mengenal sebenar-benar lading, pasti inya akan melihat kisah Allah di lading. Barang siapa mengenal kisah api sebenar-benar kisah, pasti inya melihat akan kisah Allah di api. Orang yang kada mengenal Allah, orang yang kada mengenal api. Seandainya inya mengenal bujur-bujur lawan api, pasti inya melihat cerita Allah nampak di api. Lantaran kada pinandu, perasa inya apilah nang mahabisakan kertas. perasa inya. Maka dalam Hikam ini disebutkan, kita jadi terdinding, bukan dinding yang mendinding, tapi sangka dan waham yang ada di hati kita. Kita menyangka api nang mahangusakan, sangka itu nang menjerumusakan kita. Jelas? Nah, itu mengenal Allah. Mudah-mudahan Allah bari kita ma'rifat sebelum kita mati. Hingga mungkin ayat-ayat Al-Quran, "Ainama tuwallu fathamma wajhullah." Ke mana pun kau memandangkan mata, hanya ada cerita Allah. Di langit nampak cerita Allah, di bumi nampak cerita Allah, di sambal perawit nampak cerita Allah nang mamadasakan. Di gula nampak cerita Allah nang mamanisakan. Di uyah nampak cerita Allah yang mamasinakan. Semua, ainama tuwallu fathamma wajhullah. Jangan pernah kita berkeyakinan atau terdinding daripada itu semua. Hingga Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam ketika menyuap makanan beliau berkata, "Huwalladzi yut'imuni wa yasqin." Makanan disuap oleh tangan, tapi beliau berkata, "Huwalladzi yut'imuni." Allah lah yang menyuapi aku. Karena beliau melihat di cerita tangan, tangan ini nggak punya cerita. Tangan ini punya cerita, cerita Allah, bukan cerita tangan. Ketika tangan digerakkan, maka yang nampak bukan cerita tangan, tapi cerita Allah. Cukup ayat Al-Quran berbunyi, "Wa ma ramaita," tidaklah kau melempar, hai Muhammad. "Id ramaita," ketika kau melempar. Bukan kamu yang menawak batu ketika engkau menawak batu. Ada. Nabi menawak batu. Pada saat Nabi menawak batu, walakinnallaha rama. Nampak cerita Allah di situ yang bikin terlemparnya batu. Setelah itu makrifat didapatakan begamatan. Pemulaan langkah nang anum-anuman ini kita jangan sekali-kali mengesahakan diri punya kelebihan. Itu yang dijaga. Lahirlah tawadu, merendah diri, kada koyo, kada sombong. Biar alim, kada sombong. Biar sugih, kada sombong. Kenapa? Kadada kesah. Urang nang ada kesah tu nang baagak. Mun kadada kesah, jangan baagak-agak. Apalagi dasar bungul jua. Rukun wudu berapa? Enam lah. Nah. Rukun sembahyang, Mang, berapa? 13. Rukun mandi wajib berapa? Berapa? Dua lah. Bulu ketiak ikam berapa? Pina kawa tarus menjawab nih. Berapa rukun wudu, jar guru? Enam. Berapa rukun sembahyang? 13. Berapa rukun mandi wajib? Dua. Berapa rukun haji? Enam. Berapa rukun wajib haji? Enam. Berapa bulu ketiak nyawa? Nah, jar sidin, kada tahu kalo? Kada tahu ulun. Bungul ngarannya. Bungul kada nyawa? Inggih, ulun bungul. Nah, bila disambat urang bungul, jangan tersinggung, bungul ai. Ini guru melajari agar muridnya jangan sombong. Ini guru agar melajari muridnya jangan baagak. Jangan kawa terus menjawab. Lalu gonol hidung pada bibir. Tu koko lak cobek. Lak cobek tu kan gonol. Nah, pas gonol hidung pada bibir ya itu tuh. Koyo, berapa bulu ketiak? Biar menghitungi kada dapat jua. Apalagi rambut. Bulu ketiak aja dulu tah. Apalagi bulu ari-ari itu berapa? Ini koyo dapat jua menjawab bulu ketiak, bulu ari-ari berapa? Koyo. Jangan merasa diri ada kesah itu. Itu aja dulu. Jadi laki maongkosi lawan bini. Jangan merasa ada kesah seorang maongkosi. Jangan ada merasa, merasa jangan ada. Tetap maongkosi. Nang kawa maongkosi 5.000 sehari, 5.000 menjulung lawan bini. Kawa menjulung selawi aja, selawi aja. Kawa menjulung 10.000 aja, 10.000 aja. Kawa menjulung jeriji aja. Mbah kada kawa dan ditukar, baras kada kawa, iwak kada kawa, jadinya laki kucup jeriji unda aja. Multazam Media Official. Terima kasih. Seberapa kawa. Tapi jangan merasa bahwasanya ada seorang bisi kesah meongkosi. Ada bisi kesah. Kenapa orang mengenal diri kada kaya itu? Orang nang tahu di diri kada kaya itu. Amun merasa beisi kesah, berarti balum bujur mengenal diri. Orang nang sadar lawan diri. Ada nang bini melihat laki menjulungi, ujar nang bini, "Allah, manyamannya kaya itu." Lalu Tuhan berucap, "Eh bini, bun, unda kada terima terima kasih nyawa lawan unda." "Nggih, mbah pang kayapa?" "Terima kasihi nang menjulung duit." "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Siapa kada berterima kasih lawan kisah unda, jar Tuhan, unda kada terima terima kasih nyawa. Tu kisah unda tu lo terima kasih. Nyawa menerima kasihi lawan nang itu sama menerima kasihi lawan unda. Nyawa beucap terima kasih menghargai nitu sama menghargai unda. Terima kasih lu lawan nang itu. Lalu nang bini, "Makasih yang lah." Mah, ya. Kada gagampangan. Hah? Kalu ini belajar tauhid, tinggi sifat 20. Tidak ada yang memberi kecuali Allah. Wah, datang laki. Menjulung duit. Allah aja. Tuh, jar Tuhan, terima kasihi. No. Ulun kada handak berterima kasih lawan makhluk, ulun handak terima kasih lawan pian aja. Tuh, jar Tuhan, kisah unda. Nyawa tahulah, jadi unda nang membari, tahu kada nyawa? Datang di mana nyawa tahu bahwa unda nang membari, mun kada nitu nang maatarakan? Unda ni rahasia nang kada kawa dibuka-buka. Unda rahasia nang gak bisa dilihat dipandang. Tuh nang meolah kisah unda tahu. Tuh nang meolah nampak cerita unda. Terima kasih nyawa situ. No. Oh, kajung. Kada karas lagi, kajung. Karas lawan kajung-kajungnya. Kada, jar bebinian nih. Nah, itu sejarah iblis bahari teh. Tebulik. Ketika disuruh semua sujud ke Nabi Adam. Hormati pang, jar Tuhan, Nabi Adam. Nyawa menghormati Nabi Adam sama menghormati unda. Karena Nabi Adam ceritanya unda. Kisah unda nampak di diri Nabi Adam. Coba hormati Nabi Adam. Agungkan Nabi Adam. Nyawa mengagungkan Nabi Adam tidak menduakan unda. Karena di situ kisah unda nampak. No, jar iblis. Ulun handak maagungakan pian aja. Itu kisah unda mulai lisai, jar Tuhan. Kada, jar iblis. Kajung iblis. Tetap handak menuhanakan Allah. Akhirnya kada mau sujud lawan Nabi Adam. Tuhan menyuruh mencium tangan kuitan, salah di mana? Hormati itu, jar Tuhan. Nyawa tahulah kasih sayang tu unda nang membari. Cuma nyawa kada tahu bahwa unda nang membari mun kada ada bentuk urang tuha. Urang tuha tu kisah unda. Abah mama nyawa tu kisah unda nang menyayangi. Unda ni kadada nang tahunya pang nyawa bahwa unda nang menyayangi mun kadada kisah. Justru itu nah unda, jar Tuhan, baucap, unda ridha bila nitu ridha. Bilanya nitu kada ridha, unda kada ridha. Ridallah fi ridal walidain. Jelas? Paham? Nah, ini nih tauhid nang kadang-kadang luput, tauhid iblis. Kada mau menghormati kuitan, besalaman aja kada mau mencium. Syirik, jar. Wadang dulu. Ini, Masya Allah, 9 bulan 9 hari ini kita nih kada suah pang batianan. Barat, ikam kada usah ngalih, dua buting pohon buah nyiur gantung di parut. 9 bulan 9 hari. Babat lawan tali. Nah, gantung babacaan nyiur di parut, mangaji nyiur di parut. Ayo. Behiring ke kanan kawa, behiring ke kiri kada kawa, coba betiharap. Sian. Amun nyiur gana, mun bayi dalam parut bisa maninjak jar. Untung kada bisa lihai lagi bayi dalam parut tuh. Jaka lihai bungkas. Duang tunjulnya. Apa tia? Untung kada tapi pintar bayi dalam parut tuh lagi. Hah? Bini betianan 7 bulan, abahnya menggawe. Pintar bayi di dalam tuh, bang, keteknya napa tia? Bungulnya nih mululu keluar masuk. Untung kada pintar lagi. Bungul banar inya mululu tikus nangapa nang masuk. Kada dipadahkan tikus tia kada, dipadahkan kada tia tikus mirip. Dipadahkan tikus tia kada bagigi. Ayo, Tuhan. Tuhan kada handak, kada mau jadi. Nah. Hormat lawan Adam, jar Tuhan. Sujud nyawa berataan. Terakhir, Nabi terakhir. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hormati kekasih unda Nabi Muhammad. Unda nang menyuruh, jar Tuhan. Nyawa menghormati nang itu sama menghormati unda. Nyawa memuliakan itu sama muliakan unda. Kenapa nyawa kada hakun? Kada, ulun handak memuliakan pian ja. Karena ulun betuhan pian. Ulun tidak akan menduakan pian selama-lamanya. Hadang, jar Tuhan. Nyawa tahulah unda? Di mana nyawa tahu? Nyawa tahu unda tu di mana? Unda rahasia, unda kada kawa dibuka-buka. Nyawa tahu unda tu di mana? Peleng nih, jar Tuhan. Jelas kah? Paham lah?